Hello ba song kan nok bati cha hain hai malai fio ka kotal news te kotal update tuai hingga ba song faidi video na le ya kare video na chenglai sinai KSF एबा kokborok short film channel to jotono chinina gobangma salrok moina asgawa video rijai ngai tongkha online gaming mang riwi tongkha online gaming tin party rok mang riwi tongkha ngai tamni bagiri yang tongkha hack da khlaisi jaka ngai je baksa borok saiman nai to saiman na baksa borok saime ngai to saime na ngai amna tuina tabuk dalila saka bo saka tamini saka khanai nai di tangi yang tongkha hinai tam film okli asa dara abo sontar faja ge ko ek mas inda ge ek lagi se kai 1 लाख abo sai ki dene ta 1 लाख 20,000 क्या बात है hengka ba song nok nugui mang khana dali da tam ni saka ekma jor tei online game ni mang riwi thanai hinei sponsor na hajak dalila bo saka sai ke 1,20,000 ke nahaka hinei o sponsor no hengka ba song nok jotono saiman khana takai Facebook rogo bunuk khana te news rogo bunuk khana langma chomani tamungi hingke overdose na hamani bagai hamya manino jesekpono sadi tan hadi hinei haibono yakariya jini je tirpra sarok hingke hamya manino hingke kubulimang tona musungo tak aboni bagai no langma chonani nangkha nijini buma kap kabai sawo tangai neng ozga abo haike engkha haipono bubui jesekpono sadi po thei thangka te kuno sana krei abono belai khena tabuk obo srungnani kok tai hingke jeng kwbangma sgango bonogo agi rogo bonogo obo haike na chini je tirra sarok langma cholayo haino langma kunuya abo tak thangma hahai nok jotono sawiman na thangnai salo belai khe wati wama bagai kwbangma chini tirra sarok theika te nok rok bainani nangkha tei lomai baksani family kamakha 7 jona tongmani 7 jona ekta family tongmani theibaika amno teino chini bubagra belai khena dukho nangjakai chini tirpra sarok no chuba churi ya father naikha bini je nijini personal je rang tongmani no khibai fana chubasu khainani musung jakha chini bubagra belai kheno maya ganang gabe song nok naini di o video no chini sarta mini saka bo bini khukte chini maharaja chini bubagra je bini pocket hoite jara theinai ro bini nijini baithangni pocket hoite bo prottek family no 50,000 rang rinai abo norok jotono saimano te miya bo ko ekta jaga thangi jeng ribo kabuka maharaj bai thangi tini bo rinai engke jeng omono jeng bubagra no jeng bolai